zam. Tibulela izihlwele nezingekanyana nenzathi izinto ingelosi zasenamawa. Uqala ngosimali khona. Ngokuba ndithi kule ndawo nisaphila. Phantsi kwezinto ezindehleleyo. Uqala ngosimali khona. Ake sithi indlela sihamba. Wathi Yesu kubafundi. Wathi thina sasilapha amaphuzi. Amasoja ungaphelele. Amasoja ungaphelele. Sure.
Asikhumbuza kudala. Asikhumbuza kudala. Kudala. Ikhenza intombi leyo. Hey. Wancama. Wathi utata wayo. Yewena. Awucela into kuwe. Babale umntwana waya kumama. Wathi mama. Ikhenza kamanzi. Yamhlopha inhliziyo kakumkani. Ndicele ntoni mama? Ndicele ntoni mama? Ndicele ntoni mama? Wayithini lowo mfazi? Intokazi wayithini lowo mfazi? Nansi mama. Amen. Siyabulela ke mama uMatyeli. Unesiqu ke ngoku. Mina ndimgqibelela usana lo. Thixo uyabagcina abantu bakhe. Thixo uyabagcina abantu bakhe. Makhwetshube. Machanga. Mayibe nathi Nkosi. Siyabulela maJerusalem. Siyabulela kakhulu. Isibonisi esihle. Kodwa unawulunga kuwo. Unawulunga. Amen. Sinde nje mandingapha kwale tafela. Ngakwazi ukuphuma. Mayibe nathi Nkosi. Amen. Ngizophethula ke ngoku. Ngizophethula isigeni. Phethula isigeni ngoku. Ngizophethula isigeni. Kwakumbuzo. Othi ngubani igama lakho? Ngubani igama lakho? Hey, ungubani? Igama lakho. Mayibe nathi Nkosi. Kuthiwa sibukeni indwendwe. Sibukeni indwendwe. Sine-guest speaker yethu yanamhlanje bomama. Iyeleqile bendithetha uqwalasela kakhulu. Qalasela apha kulowa nesisini. Wayibonga Nkosi. Amen. Jonga kulo mama nesisini. Mayibe nathi Nkosi yami. Amen. Umamele kuye. Ungabuqwalasele maphepheni. Ukho wa mama. Amen. Ukho wa mama. Ndiliqondo kaloku. Mayibe nathi Nkosi. Ndizawuphakamisa ke umama okanye usisi. Ubantwana umbuyi. Ngaphakamisa umbuyi. Ombuyi basibane sinabo apha sibaqala ngabona. Hayi asanga yonke thina siwaqala amagama. Amen. Phakama ke sisiyasana. All right. Mandikhawulezise ndizibulisele kumama uBishop. Naw ndivumela ke ndithi mama uBishop. Kuba kaloku inyanga manina. Inyanga yembokodo. I-gap standards. Yes. Inyanga yabantu abanduma kulapha. Yes. Abantu abangoyiki ngokoyikiswa. Yes. Mama ke abasandusuka
siyahamba sobabe ale ndiyathatha nge-20 siye Queenstown ePrince Casino ndizohamba nabantwana babini khona abantwana babini balapha ndinguvuyi nowakwakasana ndingubarhadebe undlebe entle zombini umafuza mfulele ndiyinkosazana ekhaya andindelanga ze ndithiwe inkosi hayi ndiyinkosazana kwangoko funeka kucace umsebenzi wam umncinci ndibulise bethunana kuba kodada bonke abalapha andizuzazi isihlalo ndivumeleni ke ngoko ndithi all protocol observed okwam kuthiwa mandazise intombazana umatutuse mamdlane unomdimba ndiyaphelela ke apho ke mna ndaze ezo ziduko zithathu ngaye okokoko ke sikhe ndazive ebusuku kwifax ibingenile bongwe kulaa fax ndathi kukho nezi oomaqatha ntontoni andikwazi batheni alishidane wajonge etshoyini yintombazana le ebizwa ngokuba nguUnathi imise elomsi uyikhamile ifa idukhwe eyikhamela ubawo uDion Komfa unkosikazi wakhe ke lo unontathu wakhe bebekhona bebengaphambili wathi jonga ndingoku zama ndim umatutuse intombazana ke eyayisawufunda egcuwa phaya esikolo wapasa phaya eLamplawu waphuma wayeMonti University of Wusu wenza information technology i-IT ke ngobachoka bafana i-IT ngolwasemzini usebenzile kumasipala waseKapa arhoga ke ngoba kulapho wadwadriver kodwa yondaba yami ekhale uthe ngonyaka ka2009 wazimanya lesaskipha sendo ngenza ithi ngumabhubesi uba uNkomfa amazi mabhubesi le-history nayo wazimanya ke noba uNkomfa ubawo igama lakhe ngumkhabili andithi ifani neumkhabili so igama lakhe nguNkomfa so wazali nayiqondi nokuzalelwa ecaweni omunye kuthiwe unomoto kuba wazalelwe emoto but andisazi isitori ngonyaka ka2017 uthe wa-ordeyinwa as a-minister ndiyabuza ke xa besikhupha impahla zonxiba namhlanje ekuseni wemfazi wandinxibisa ublack ndicimba ndizosapota wena iphi lezo wathi ndiyoyika banxibe ezimhlophe aba bantu siya kubo ndithi hayi ke soyimoshile yami outfit ndawungena ngayo ungumfundisi webandla iBethel International Ministries ungumbhali wencwadi ethi umhlolokazi zolidlolokazi kananjalo uyidirector ye-youth center epha emission sithe sawuhlala phansi nomamdlane sakwazi yiloo nto usibona into ethi inyembezi zomfazi uthe awuthi uDeacon noFotyela bandimbiza right ninale nkomfa yoomama ndathi yazi ufanele uba beyinxalenye yakhe ndamhlebela wathi kukho into ndathi hayibo abantu balapha ekhaya bayabuwa uthe wawutshona umyeni wabuya usisi wathi bangaphi na abaqeshi bakaba wabuya wazothi ndingelo Eastern Cape ndingowenu ndisebenziseni sihamba sonke ke siyoma ngePort St John's sinikeza ngezihlangu labantwana abasweleyo ne-base yonke into kuyikhamba nekuthiwa ligwiba sihamba kunye ke napha uyathanda umbomba ke caba ingxaqhona sihamba kunye ke napha kwinyembezi zomfazi lapho kanye zidibana khona andizuthetha kodwa ke namhlanje mama uNkomfa kuthiwa izothetha apha ngamandla ngithanda kwazi topic azinikwe akho nto ndithanda ngathi le nthi amandla ngithanda kuba kaloku bumncinci ungaka ungulonta wadlula ezintweni enye yezinto ezibangela uba ndihambe nawe siye phaa kwinyembezi zomfazi ngelweni ithi sidlule ezintweni phakama matutuse kuba kuthi khona ingoma ethi amen amen khona ingoma phaa ebhekhe ethi amen amen ngeyomyeni wakhe caba amandla wathatha ngayo
phambi koba ndiyeke hlekazi yeyi ndawubethwa khona into ephaa mama khandiphi apha kuthiwe awuva uba utata lapha ombizileyo ndayibona ke ba akho dolo lingena komlenzi ngenadolo kwathiwa ke uzuthi xa ugqibondichaza uthi kubhuti ndiyambuka tata upresident kuthiwa mandikubuke masambe DJ yebheka phakama umkankomfa phakama umkankomfa
Igama lenkosi malibonga. Igama lenkosi malibonga. Singathi ebekhona amagama futhi ehlonitshwe saziwa kodwa amaJerusalem amahle sithi igama lenkosi malibonga. Singathi mama ubhishopu ezikhona inkosi ezantsi emhlabeni enzonzobileni phansi kwamanzi kodwa namhlanje sithi igama lenkosi malibongwe. Kukho inkosi esefwayo kwezinye inkosi, kukho inkosi engafaniyo nezinye inkosi. Le nkosi lisithwele sazoba kule ndawo. Igama lenkosi malibongwe. Isithunywa sale ndawo umama ubhishopu, otata, inkokheli zamakhaya, inhloko zemizi, othixana bethu, inkosi zethu. Noba ilizwe seliphenduka libenze ngathi abanaxabiso kodwa banexabiso. Izikhukhukazi, izinto ezifihla amakhaya, omabela abhunxileyo, amanina, amakhosikazi, intombi zeli lizwe, amankazana amakhaya, onyana, ifuture yalo mhlaba, intombi zalo mhlaba, abantwana nabangakwazi uzithethela. Ndiyazibulisela igama lenkosi omi phambi kwenu njengoba besekutshe enkosi kumama ukhasana ngondazisa kamandi kangaka nam ndatsho ndazazi bhetele. Ndibulisa ngomkodwa bethu hadi, ndibulisa ngomkodwa imvumi zakuthi nguUnathi lo, intombi ezalwa ngumama uNoncedo notata ukhulekile Rhini Ifani egcuwa kumhlaba waseMishini. Abaxoki ndingumamdlana. Into ezingacelwa buso bantombi ngoba bazela untombi bona qala. Into ezihlala sinomsindo maqatha lukhuni. Angazazi neziduko zam. Into ezikhala umali ngoba sizibiza ngoba singomzimba ukhala imali. Otutu sodimba onhlokwane banzana neyam uyayibona. Ewethu kungangandithandi ncam ebusweni uthi hayi akamhlanga ncam kodwa umile unofanisa nathi. Ngondima apha phambi kwakho uyaqala ubona umntu omile kahle kangaka. Ndingumkatata uNkomfa. Mfundisi uNkomfa wanditshintsha ifani emana kumanda utshata. Athi nam ndina 21 years. Tshate na 22 nje bebhubha na 32. Jonga ndingemhle ngaphezulu koku ndiyefika. Wathi kuba indoda xa izaziba ifuna ntoni ayibijikajika kule veki andixelele ngayo ubufuna nto engumkakhe wabesiya ekhaya. Ndalotyolwa mna ngumfazi wathi xa kugqitywe ulobola wathi uba mandikhombiseni uba ngomphilomile. Wathi xa imkhombisa wathi hawu mdala ubumhle kangaka, umile kakuhle, ufunde kangaka, amadoda engaka kwela kapa wasiphathela le ngxowa umsuku. Kaloku nawe uyamjonga umkhwenyana uba pewu ayiwandi i-breakfast ne-lunch ne-supper olowothetha inyani. Kodwa into echongwe nguThixo ichongwe nguThixo. Uzawuhamba ukhangela isigaqagaqa sento efiti kanti umyeni akho le nto ibhidileyo lapha enkonzweni. Ungodwa umyeni efiti eneemoto ezintle kanti kubekelwe le ngxowa umsusu. Ngolo hlobo ndiyazifunisela. Imini yomama uba asithethi inkokheli sifike kwezi ndawo siyadlala ngoba behleli bengatshati nje bakhangela umyeni osengqondweni. Osengqondweni akekho ke kukhoziswe nguThixo. Amen. And uThixo uthumela umkhokheli phambi kwakho. Umkhokheli uza kubonisa indlela. Amtshatanga ke uba ndabhujelwa yindoda.
Ukho mfuthile ke walapha ebethunyelwa ngakamalelo nandibanda ulilele kuyo. Ebethele inkonzo izawujika ibe yenye. Ngoba ufuna umisa mna apha. Ndambuza uqule kangakanani uba undimisa kule ndawo sendinotata lapha nakunjani. Azi uyofika ekhaya uzawulobola kule ndawo. Ndibona ingathi uyakhona. Ndiyavuya unazi andinamntana njengoba ndisiva nasencwadini yam. Kule 10 years nditshate yona khange ndikwazi ufumana umntana. Namhlanje ndiza kuni maJerusalem amahle. Umfazi ogama lakhe linguNitsvet unika Davide. AmaSirayeli akhala kuThixo. Ndibonile uTrubethi kodwa ndithemba imizuzu imbalwana. Akhala kuThixo athi kuThixo asihlelanga kakuhle iphutha. Athi uFaro usenza izicaka asiva kamnandi. Bayathandaza athi uThixo xa iphendula mama nikuvile ukukhala kwenu ndehlileke uba ndizonhlangula. Afana nathi namhlanje sizala abantwana babe ngamaphara. Jonga wabakhupha uThixo ndizawuthi qabaqaba mdlalo. Xa sebekhutshiwe nguThixo behamba entlango bagqithe kwizixekwane eziphakathi kwentlango. Phakathi kwazo bagqithe kumhlaba ekuthiwa kwaMowabi. Xa befika kumaMowabi bacela ukutya, bacela indawo lala, bacela amanzi asela. AmaMowabi anayo le nto kodwa suke athi kuba sizuninika. Sihleli neefemeli zethu sezikhundleni kodwa siphayile. Sinabantu bethu esibaziyo abaxhuzula imixhaka ixhuzuleke kodwa xa kucela thina bayabheke. Kuye ngokuthi bathi xa bethatha isigqibo bathi thina singamaSirayeli asisayuphinda sibe nabudlelwane namaMowabi ngoba sithe sisengxakini benoncedo kodwa basincedeka. Angapha abantu bakho abakwaziyo unceda kodwa bangancediyo. Bangapha abantu bakho othi xa uthetha ingxaki uthiwa ugqibathi ubufike ekuseni. Ngelo xesha uyamazi bebenonceda. Xa ufuna uthatha ezi ndaba ufuna uzithetha ugqibenze bazayokwenza istatus ngazo kuWhatsApp. Aphuma amaSirayeli eva kabuhlungu ade ayofika ke ezweni ngoba uThixo wethu izithembiso zakhe nguewe noamen. Xa eseyifikile manje igqithe apho kuzobakho umfazi akubekho indlala. Andifuna ulibiza lonke elibali ngoba ndizawunikela ixesha. Kubekho indlala endaweni yakhe nendoda yakhe nonyana abakhababini baphume bashiya umzi ngemva bayokhangela amazwana amadlelo ahlaza. Xa befika phambili onyana bakhule bafrishe. Phakathi kofrisha kwabunyana omnye afrishe intombazana ekuthiwa nguRuthi. AngamaSirayeli bona. uRuthi ubufunda ngaye uyikhila nje incwadi yakhe ithi uRuthi uMowabhikazi. Bakugqiba uba ngamaSirayeli unyana abafrishe uMowabhikazi. Abhupha onyana ibhupha indoda kuvakala uba ngemva phaa into ziphinde zalunga. Umama zala athathe ihalf-sack abuyele nomalokazana babo. Athi xa isendleleni akhumbula into yobana apho ndiya nabo khona bazawufika babe ngamakwerekwere. Bazukwamkelwa ngoba amaMowabi namaSirayeli awanabudlelwane ngoba amaMowabi avimba amaSirayeli izinto edinga. Athi kubo thethani ngoku hambani buyelani komawenu ajike omnye athi omnye andizukwazi aphuthi vukhona nawuthi vukhona aphuthi xa bakho iyoba ngoThixo bam nguZute lowo. Sibathi benibali ngoba ndifuna ufika kunitsve. Ndoyika le nto yakho shumayela ngebalo ongayaziyo. Ewethu bathi xa befika kulo mhlaba bafike bezizihange ngoba kwalonke elixhegwazana laligqityelwe lingumolokazana lidala lisaziwayo. Ngako ke ngoku uRuthi eyobhika icentsimini kaBhowazi kanti uBhowazi uthanda ezi zinto.
izitho asizubathanda izitho athi xa eyalela abasebenzi bakhe athe leave a corner for the poor ewethu zingakwendlo zakho ezivalwa ngamadola abantwana bedlakazele athi leave a corner for the poor. Ewathi ifriji yakho idine imibeko ngemibeko eminye inefangasi ngoba unomphunto olambileyo wena kokwakwakho. Singamesa luhlanga lohlekise lihambe licelelwa amalizo sesihambe sonke siyogcwalisa edolophini for usasa ngoba sifuna unceda. Leave a corner for the poor. Otyebileyo ngokutyebile olambileyo uyalamba ke khofuna uncedo omnye kodwa ubho wazi wathi ebona ikwerekwere lingurute wathi leave a corner for the poor. Uzobhikica kodwa khanithi xa nivuna nishiye ikhonto noba zintathu for ababhikici. Wamthatha wade wamfrisha. Andizuthetha zonke izinto ngoba kho abantwana. Uthi ke ngoku xa befika ngomhla wabo womtshato uyanxitywa ke phayana ilokho ezidwayidwayi kusikwe ilineni eziduru ezicikiziweyo batshata babantu bahlangane ngobusuku bokuqala bomtshato kwasubho wazebhubhile. Bakhuza benjinja abantu balandana bathe befanele betshate nesiqalekiso ebefanele befresh umo wapilasi besekunqabento amantombazane engaka kwaSirayeli into oluthi uyofrisha khade begqiwe ngaka amantombazane ixofisa ungasidisi utshiwo phaya kanti ngokwabhubhayo seyethathile wazala unyana kwathiwa nguObhedi. Mandilitsibatsiba ibala uObhedi wazala unyana ekuthiwa nguJese. uJese wabona umfazi ekuthiwa nguMisfethi wamfrisha. Ekuzaleni kwakhe wade wamdala uJese kwade kwafikelela le lifikelela yapha ezilalini yokuthi amkhulala lexandeni ungakhulala le kuRontawo. Behlula ibhedi behlula izindlu uJese nomkakhe. Bantu babezohlulile izindlu kwathi kuba kaloku uthando kumama lukho umuntu ongumama ngumuntu ongenathando okay. Unentobelo uthandwa kanalo. Yile nto iBhayibhile bathobeleni awenu amadoda. Umdoda ke yona ke inothando yile nto iBhayibhile ithi wena ndoda mthande. Uthanda ngalo mathi ndinothando mna uyithatha. Umama unentobeko nothando. Umuntu onguthatha unothando. Jonga ke intobeko ihamba ibe nechiki. Intobeko ihamba iphele. Intobeko ihamba ibe nemuzi. Ubona namhlanje sithi ungasifudumezeli nje usathutheka la ntobeko. Ale ngoku umehluko athi kuhlala gqithi ibhlukwane ezembuka kuzayinele nje la ntobeko ihamba ibe namachika. Kodwa umehluko phakathi komama notata utata akaphelelwa luthando. Ja, asiphelelwa utata mambisho akaphelelwa luthando. Njengoba behlule ezi zindlu njena intobeko kamama iyacutheka seyemane sithi kwintombi zakhe phakelana uyihlo ngoba yena intobeko yakhe icuthekile akasakwazi uphaka. Seyemane sithi yiselana uyihlo amanzi nevasco mahlamba akasakwazi umsela ngoba intobeko icuthekile. Kodwa utata yena uthando yenjenje luyakhuphuza. Jonga ke uJese uthando lwakhe mntane wayehamba eliphungula ehamba eliphungula lento iphungulisayo akukuba ucaphukela umkakhe uyamthanda ka umcingela kwi-overload yothando. Kwalento imbangela uba hambela icutha kukumthanda. Amandlane ngabantu benyamisa xa umntu ethanda uthi sawuthwala ikombe lempahla esindayo aze kuwafika aze nenye ikoma aphungule le mpahla ngoba unalaa nto ithi andifuna upetyeka intaba. uJesu uhlelwe yiloo nto apha engqondweni uba
unitsfete ndingakhuphela lonke oluthando kuye neze limpethe ilungu lentando wahambe liphungu lothando kwathi kuba kukho abantu abazoncedisa apha ekhaya ooanti nabantu abaphangelayo wathi uanti emephetla ngoba intobeko icuthekile kumama uthume uanti uba enzele utata ukutya utata ngamehlo othando wajonga izitho zikaanti wabona uba noko zinkanga kwezomkam lolu hlobo ndingaphungulela kuluthando ndiyayikhuma ke kuba sinenabantu ke wavumelana nanosisi uncedisa into yobana wena ndifuna uphungulela kuwuthando kwathi kuba lo sisi uncedisayo njengoba benqabe kangaka abafazi abamana abanye abafazi ungumntu othembekileyo kumem waya kumem wathi mem utata undixelela into eyayikhe yanje ubani uanti ongakuxelela loo nto ngulongqwazi unjena uba ngaze athethe loo nto uphelelwe ngumsebenzi wam kaloku wena ulunyukiswa nto walunyukiswa uba nomsini mama ndino xa impazamo ethathi zemuvu ngelo xesha xa ulapho ungcwele uthe ndizothetha noma umantunguma lo sivana ngeconference sivana sawudibana sawubuyelena ezilalini zethu nasezindaweni esihlala kuzo sikhombana ngemini uba ndinukumabani siyanshuka kaloku yes hayi ndiyaphosa kulala ndizalwa kutyaluka wathi unitsfete abafani bamkhankanye kakhulu khona kodwa kwincwadi zekumkani unakadavide wathi kuye jonga ukuzela intobeko umyenam andikwazi umhlazisa kodwa ngalamhla nivumelana ngayo uye guest house nanawe sawutshintsha izikhundla khona ukuze isidima sendodam sihlale sikude wena indoda yakho xa yenza into siyiva ngawe kodwa ungakufowuneliyo iihafusaka zakho selingasemvubasini uyinto ready for ugodu loo nto neepolicies zakwa-social development zazi ngawe njengoba umyeni athi mncima uyandi-abuser verbally ya ke nokutshata nerobot mazothetha nomama baxelele mama kubo kaloku apha sizokwakha imitshato asizangucitsha njengauba nomsindo nomyeni uba nawumsindo asithi abantu mabangonjwe kodwa khawuye kuba nesuitcase esemnyango uzokwakha kulo mzawuzango zomane ubaleka ayizo sport games ezakumane kubalekwa kuleqoko emva komntu aphindwayolandwa aphinde wabuyiswe umfazi onesidima uyahlakanipha umfazi othandazayo uba nobulumko apha sifumana unitsfete esebenzisa ubulumko kwimeko ibinzima necaphukisayo ngoba ebenegunya lofingeza ilokhwe zakhe abeke le ndoda nalo mfazi apha esiteyijini ngoba kukwakhe apha kwehla le nto kodwa wathi ndizawuquma isidima sendodam ngoba apha ndinikwe ingcinasifuba elula nje umyeni akho ngumlomo akho abantwana basekwayareni sikubabona uba bayamthandaza lo myeni mcaba mntakabawo abavavani ingathethwanga lo myeni sawuzoyikisana nalapha ebantwaneni sawuzoyikisana nakwiintsana bawugquba mnjani sena-stress umane uzibuza uba uthi utshathela ungayithandi ngoze loyika wena kaloku wena umntu ongena phaa ungathi ucula kakhulu ongathi utheni seyijayivela lo myeni ndithetha into endiyaziyo kaloku umyenam njembe becule eshumayele bengumabonwa hagwe engumabonwa phuzo endizawubetha bani ndiyeke bani umkakhe ndim noba ungalinxibilokho neqala ndim
sima kwam noba kungathi wabe walityhutyha egqibeleni kwakhe kupha kwam and umsebenzi wam kukumthobela inoba hambe phungula uthando eyakhe mna ndenze yam irole yomthobela waphukisha i-BNB ujese uyise kaDavid anothetha ngayo waphukisha i-BNB wasithi rhetshe mfomkhulu kaloku isono simfuna umntu osoba xa uzokona ukuqala ukusenzela izangotshe ikhangela uba le nto ezibangela ingqondo ndiyisuke esikaleni ngoba xa ingqondo izinjalo uzawuthi nqendi nomfazi and isono umthetho waso sikrwete esinye sithi ndimfumene uyorhexeza yiza nawe tywala izojoyina isona sihambi sodwa uyayibona imali ube nesono soba umnikazi wemali abuze imali uxoxe esi soba sibize soxoxa sathi ngojoyina isona sisinye Yatsona yilando sikugubungela xa sesihleli phezu kwakho ngoba khange sibe seyi-1 on the first place. Amen. Ayesiya phayana kuba kaloku ezontombi zazithwala into ngaziveli ingakumbi xa zihamba ngokuhlwa waya enxibe lolokho igqumileyo akabona noba ngomphi komphi waphungula uthando indoda enkulu yaphungula uthando kanti liphungula kumkani. Amitha lenzakazi inyanga zahamba kufuneka zihambile nje wamentsha uJese wathi wena uhlazisa ikhaya lami wena uhlazisa umtshato wethu wena ukrexezele lo mtshato ngoba ndisakuchukumisa ndisaphathi ulale exandeni njengoba mna ndilale efletini untoni luyenzileyo banxaka amonyana bakaJese bathatha amatye bathi umthetho kaMoses uthi makaxutyulwe ngamatye abulayo. Amen. Yamazi usathana xa engakufumani uthi ndakufumana ebantwaneni bakho xa engafumani wena ekubona ubuquqela apho uyathandaza uthembekele kuThixo uthatha abantwana bakho abacinezele ngetsufu nangeteke usathana futhi intsikelelo kaThixo uyibona ingekafiki nezo make-up zi-make down ngoku intsikelelo kaThixo usathana uyibona ingekafiki ayilwe ingekafiki akakazala uDavide akakafiki uDavide kodwa usathana uqonda uba mandivale ibida makafe bhetere nonile engekabikho lapha ngoba ubona into uThixo omdingeleyo nengekabikho lapha. Thala nxa xa ufihla lamagqirha uyasebenza kwazi ungekasebenzi ngoku Sathana usebenza overtime ujongana nawe uba wenza ntoni okwakho sebenza overtime uquqa kule ndawo uDavid uzondwa ngumtyholi noobrother bakhe engekafiki ufela isono sikamamakhe nasono sikamamakhe esimsulu. Ayefika uDavid kweli hlabathi uyise uJese athi akazuya esikolweni athi akazungena phakathi kwabantu athi akazungena ezikonzweni akazuya ezitempileni ngoba lo mntana ulihlazo lo mntana ungumqhakwe lo mntana ulisikizi lo mntana ngokrexeza. uDavid wabhekeliswa ebantwini yile nto simfumana uDavid engulalusi ngoba uthi uyise endaweni yoba ndimgcine endlini mandiyomgcina edlelweni apha angazubonwa ngabantu wade waqisa uJese wamsa kwindawo ebizwa ngoba yi-Valley of the Shadow of Death intili enengonyama nebhere abantu abolusa kuye baqonga zingonyama nebhere bafe kubuya impahla zodwa enomnqweno othi ingasatyiwe yibhere ingasatyiwe ingonyama angazuphinda buye ihlazo lam lizawuhlambeka angabulawa zezam izandla. Emfuleni wethunzi lokufa yintini indawo yokwalusa leyo ikhona phayana apho bahlala khona eBhethani. Jonga uDavid asikafike phaya ephethe olive oil agalele emingxumeni edlelweni lethunzi lokufa ngoba wogalela i-olive oil amarhamba ayadenga wogalela i-olive oil inunu ziyadenga iinyoka zingamenzi into zithi sezithe gqi ibhere zifuna umgubungela uThixo asikampha amandla umve sithi ndayibulala ibhere asikathi gqi ingonyama asikuThixo ampha amandla umve sithi ndayibulala ingonyama athi kodwa nawe Goliath uzamfa namhlanje.
Davide ke ngale mina ubheka kowabo yilanto afike sithi uyisethatha lebhekile usela abantwana abantakwena ukutya xa efika abaqobisele nomfilisti phakathi noFilipian enguGoliath wonke umuntu woyika uGoliath ufuna undiko ufuna ubana ozoqobisana naye xa befika phambi koGoliath athi uDavide khani ndiyeke manje khe ndingene kule ndoda khani ndiyeke khe ndilwe nale ndoda thula moya wawo thula moya wawo thula moya wawo thula Jesu alithi thula moya wawo thula moya wawo thula moya No gender-based violence is formed against abantu abathembele nguThixo. Akho ndoda yakho eordainelwe wena othathe nayo eza kubetha uthembele nguThixo. Not unless unelinye ithemba esingalaziyo kule ndawo. Akho ndoda yakho ozayirhuqela kule ndawo yamkela uThixo wale ndawo ikhonze kule ndawo ezawuthi xa ifika endlini ijike ibe ingonyama ngoba iyazazi imfundiso zale ndawo. Ngxaki yakho uthi ukhonza apho ubufuna amadoda aseZCC. Amadoda yamujonga apha manintsi nibahle niqumqumisa iintombi zalapha nibashiya belapha behlohla nisiphathele iingxaki ezinenteshe ngapha abantu siphathele into ezinemisindo ushiye umntu ubuhamba naye apha umazi iminyaka kuba ngamiswa kuthiwe le ndoda ibonile kuba ngamiswa kuba ngacengwana nawe umansithi ayotayipi yam yakhe tayipi Thetha mama uze kubo thetha. uDavide xa igqiba ukuyisa uGoliath athi uSawule makasuke kwayo. uThixo uthumela umthunywa wakhe bayogxeka uDavide. Ayefika kwaJese uphethe iselwa siyalazi mosapha ecofuma uphethe iselwa ayibizwa kulaa ndawo yabo kuthiwa yindebe njembe phethe liselwa njena line-oil i-olive oil ngaphakathi le niyithengiselwa abantu bakhumshayo kuthiwa yi-anointing oil. Alo niyabathanda noJehova nisi nishiye omdlane nibazi ngabalapha nishiye iinkokheli zalapha nizazi nishiye abefundisi abagcotywe apha phambi kwenu nihambe niyokhangela abantu abanemanqaku abheke phambili oba nifuna uJehova njani. Andilapha komama kuba kugcwala amakhosikazi kwezaa ndawo nibuye nisophisa abantwana benu betrafikiwe bereyichiwe kusenzeko la nosa ningenayo nemali yombane neyokhwela ngoba phaa kuthiwa plant a seed yakhe apha uzawuyazi noba laa mali besiyikhuphile nandisenze iconference yabiza nomama ukhopha uzawuxelelwa ngubani pha umpostile wakho singamboni sewusengxakini. Hallelujah. Yafika indoda kaThixo iphethe le-oli yangena kwaJese. Xa ifika kwaJese yathi yawuchaza umyalezo yabekwa indebe esiphakathini sendlu. Laa ndebe asiva ngomthunywa kaThixo uba lo uzawugcotywa ngumbuyi. uThixo ugungqisa indebe kucaca uba ngubani ozobizwa bazonyana jonga benxiba imuscle top
bazonyana benxibo skinny jean bazonyana bebethebe ikhathi bazonyana begqinile suke bathi xa bengena indebe ingabhunqa gqitha beke phambili bathi xa kokugqibela yathi indoda kaThixo umthunywa kaThixo akekho nomnye wathula uJesu ngoba kazukwazi umention umgqaqwe phakathi konyaka indebe ayimgungqeli ongengowegazi wathi umuntu ocakaza apha ukhona osemathafeni owalusayo yazala nkwenkwe ukumtsontswe egusha yazala nkwenkwe ixeba amadoli ixeba umlomo uDavid uthengekaweli nomkhubasi yagungqa laa ndebe xa igungqa wena ukuyibona ikhokhu xa ihlukuhlile xa ivula itsibe yendlini yaphuma la olitsibe isenjenje ayichukunyiswanga mntu umve xa ebhala kuvesi 4 athi indebe yam iyaphalala uyabona ke ngalamini kwenzeka loo nto unitsfethu memnyango ubethelwa lixhala ngoba nangoku inyani sewuyazi xa izinto zivela usikungaqiniseki noba yayingumyeni namnalo okanye kwakusenzeka uDavide uthi xa esenzeka lento lo mqondiso abhala indumiso 23 le kudala wayicengceleza athi uYehova ngumalusi wam thetha uthini le nto uDavide wohlula uThixo koThixo anindiva uDavide wohlula uThixo koThixo ngoba uba abethe uThixo ngumalusi wami bekwacinga uthetha ngobhalo okanye ngoAla okanye ngomnye uThixo abantu ke abathi xa bethetha ngoThixo bathi uYehova ngabanomgama abawuhambileyo noThixo ngabafazi abathe behleli phambi komamazala benengxaki yongazali umamazala wamjonga emehlweni lo nobuthandaza naye wathi umntana uyombamba ndifile wena umama unkomfa kwathi wapha kumayibona nam ndingumntu yaxela into ezibuhlungu jonga abantu abathi xa bethetha ngoThixo bathi uYehova ngabantu abanamava wokuwezwa nguThixo ezithweni ngabafazi abatshatwa bengabafazi besithathu kuthiwe xa kuthethwa nabo uze emalini uze kwi-celebrity ngathi uthetha ngotsho nontathu akuphosisi kodwa ndisosithemba futhi nezizathu zomka kwaba babini ziyaziyo hayi kaloku bethunana akungenziwa ingathi ngoku bebengcwe mhlawumbi ke nalo bephungula uthandwa ndiyazi abamelana andana le ngamiselani nomuntu ophungula uthandwa into lisiphathe kabuhlungu ngathi ayini uphungula uthandwa unceda wena kabuhlungu ngalipelikisayo ingxaki yomama esifeyisene nayo bishophu bafuna ufana notata ukutata uphungula uthando naye ufuna uyophungula uthando abana-stand bayalinganisa otata bane-stand sizixelele thina sawuphungula uthando nina nizixelele ntoni hayi asizixelelanga nto xa sawulinganisa nini uyaphungula nami ndiyaphungula uyahamba nami uhamba uyaphi njengoba intobeko yakho icutheka every day usithi mncinci xa uthetha nomyeni ke ufuna uthando luphungule kwalapha kuwe hayi uxolwe izinto nafa ephanda bonelele uthi uYehova ngumalusi uthi xa egqitha uthi andisweli nto andisweli lutho le nto ihamba ubambe uzibabaza iingxaki zakho nokuswela kwakho awuthembanga uThixo lo wakho ingxaki zakho zaziwa kakhulu elalini ukwegqitha apha enkokhelini yakho umkhokheli akayazi nentswelo yakho sikubona umthetho nasicimba everything is well kanti phe next door naphezantsi kwakho yaziwa yonke le nto kanti ukungakhuyizisa phaa kumkhokheli ingathi ngalungiswa ngcono ibandla lenzelwe ukulungisa iingxaki zabantu bakaThixo ibandla lenzelwe uncedisana nawe kwimeko odlula kuzo spiritually and otherwise ndifundile ndinedegree ye-IT ibifundwa apha ndafundiswa libandla nicezela kude nebandla nizonda ifemeli kaThixo nithembe ezenu kodwa niyayiva iBhayibhile ithi la manxeba yenziwe ngabendlu
Abo baxelelayo bendlu ngaba babuye bathi hoye angafana afake makeup uleli ngamanzi nepapa. Kodwa kule indawo soze kube umuntu othetha lona ngoba wonke umuntu olapha unengcina. And uba iphume ngapha kwalamnyango kufuneka azophendula apha phambi kokukhokhela uba into zalapha waphuma nazo ngubani wena. Amen. Ibandla kuni lihle for uvuma licule kube mandi for inyembezi zenu alihlanga yewathi uhana wayebebezelisa lo. Utheni ubebezelisa ezindaweni ezirongo? Utheni ingxaki zakho uzenza istatus sika WhatsApp? Utheni ungasixeleli isilibanda sikukhansilisha xa indoda yakho idutywe ebhuti? Utheni thina kufuneka sicinge bayisha ubhujelwe ngumyeni basimnike ispace. Yithi andifuni ispace ndifuna nizothetha nam ndiyagoba. Sumuruka wedwa. Ibandla libizelwe loo nto. Ithi iBhayibhile ethwalisana nobunzima lilinde wena ngoba ubunzima sibuboni. Kaloku ithi iBhayibhile ninjengemithi emiliselwe phezu kwemijelelane ongabilawo lingabuniyo oveza isiqhamo ngethuba elifanelekileyo. Nina nifihliwe nguThixo. Sewunengxaki uyibalisa sithi thina xa uphuma uyaphoziza wethu. Yayibaxa ifani naye. Ndithi xa ndiphuma phakathi umntu uyowupaka endaweni andipakanga nowhere xa umntu uciba ndihamba ngemoto because uThixo ulifihliwe. Uyawuthi ukuze yazi umkhokheli ndiyithethe ndithi andinamoto mfondini. Ndiyayenza sense. Ndiyavazi la. Jonga. Songcungcutheka Sikhona. Songcungcutheka wedwa. Songcungcutheka wedwa. Kulamathamba azawuvuswa. Kulamathamba lentilini. Ewe akhona amathamba emihlathi. Akhona amathamba apha enkonzweni azela uzothetha umsebenzi wakhe kuthetha. Ewe akhona amathamba endlebe, amathamba adalela uzomamela. Ewe akhona amathamba ezandla, amathambo adalelwe ubamba ancede afudumalise abeke isandla kwindawo edingekayo. Nawe xa uzochaza imeko yakho uyi ku-every Jick and Jill nalapha enkonzweni. Bakhona abasanqondwayo abangekalungi. Bakhona abasamoldwayo abangekafiki kwimaturity yokwazi ugcina isifuba baxwaye nje kuba kuxwayiwe. Bakhona nongqatseleni bomama ongathi xa ungena pha emnyango sisihlobo sakho kanti ufuna uzowukha indaba akwazi uyobalisela ipetrol. Kukhona otshomtshom kwalapha. Hayi athetha apha manje. Hayi qhuba ngamanga. Kaloku uthi uyakobi kubanalo ufubona amathamba entile athi uThixo uthetha ke mntana ayifuni uthi wakuyethetha kula mathamba ahlangana. Awehlangana amathambo akuzuhlangana imilenze namadolo kuphela azawuhlangana nonke. And who is this guy Noah xa kusithiwa ngenisa emkhombeni izilwanyane 2x2 akazuthi kuba kaloku intaka ingcola athi ndizayishiya ngaphandle. Intaka zizawuba khona apha emkhombeni zizotshwetshwesa. Ingonyama zizoba khona zizawugqimela abantu. Zizoba khona ingonyama sewusekwayarini kuthi uhlabela xa ungubani. Zizoba khona ingonyama sewusekwayarini ezihlabela xa iyipasika nayo xa izi-event ngezinye imini zizithande. Ungayazi uba urayithi simenzeni and uyive kwa ikwarari yonke yazirhuqa xa ubane engekho semudini. Bafazi sanubulala ibandla nge-attitude nange-moods. Sanukhonza uThixo nge-moods. Sanuphatha amakhaya wenu nge-moods. Suthi namhlanje unice kummelwane ngomso xa ekwazi ukuthi ebantwaneni yithanda ndikukhona. No, I'm not in it. Siyakhonza kodwa sineemoods. Xhomeke kubini weather yabanda, iweather ishushu. And apha irongo khona njengoba uqhela uyenza apha enkonzweni apha ekuhlaleni uyenze nasemyeni lapha. Ya, ke uyazi uba xa utshatile upheka nobuhluthu.
Kukho nolambileyo ukutya makusi. Ukukho nolambileyo noma wena uhluthi ukutya kona makuthini. Utshantile kaloku mimi. Asinaxesha longalambi kwakho. Ngiyakwazi nosukutya futhi. Ingathi ndithethe into endingazazi. Ewethu, epimane uthando luhambe lukhunjulwa. Uthando luhambe lukhunjulwa ngoba kuthi kulanjiwe wena ubusithi uhluthi. Ikomiki nesasi neswekile neteaspoon sibekwe etrayini unkinkishe uyayiva ne? Nkinkishe lutata ngoba utata yena iketi lamanzi ahlale ebila. Lembi ibangela into yokuthando luphungulwa unkinkishi kodwa amanzi ayabila. Amanzi wamashushu. Into ebangela uba uzazibuza uba kutheni lo mfazi egxile emtshatweni. Ibandla lenziwa ngamakhaya. I-community yenziwa ngamakhaya. Asizukwazi uba nabantwana abangageziyo nabangamaphara nabangasimameliyo thina singavani notata. Ngoba kufuneka mna notata sithi speak in harmony. Babone mna ndihlonipha utata, babone utata endithanda, banqwenele le nto siyiyo bakwazi ukuphatha kakuhle for future. Bengasiphathanga kakuhle nje babona wena usithi mncune endodeni yakhe. Ungubani for uthi mncune endodeni yakhe? Umyeni wam wayethi xa eqala undibona nditshijile athi ngubani ofresh omnye? Ubani owaya komnye kulo lomnye? Hayi nguwe waye ekhaya ndicinga nguwe wazapha ekhaya. Enye impazamo ke niyenzayo hlukananani notshata intanga zenu. Umyeni wam undishiya nge-17 years. Njengoba ngowa-87 nibe ngoka-1970. Endishiya nge-17 years. Unonyana oxhonga obonyana abangangam. Ebengafuni ondishiya nabendlini soyika ingozi. Kaloku ne-DNA ingafana kubikwa ngunyanayo. Noba ngakhizini kwacheba into lasekugqirha kuzafika kusathi uba ngubapho. Ebengandishina bendlini. Kuba kaloku nabo banothandwa abanalo mhlawumbi. Umyeni nam ndimthanda emdala ngobana unesidima soba ngutata. As much as ube ngumntu wam njengebe sitsho umama apha uba ngutatam. Njembe ngutatam njena ndiyakwazi uxela kuye. Loo nto indenza ndingabi negunya lophendula kubantu bakowabo ndiqale ndiyoxelela uNguwe. Ibe ngubhuti odila nabantu bakowabo. Kanti lundishiya nge-2 years naye uzayilwa olu hlobo lwam so I might as well ndizimele nithi kutheni kweli khaya. Iyayenza isense? Mhlawumbi kweyakho imeko kayifani. Kodwa mna umyeni nam ngulo besithi ndinxiba ilokho eveza icleavage epalamente bandithupha umfazi womfundisi uveza amabele athi hlukana namabele omkam. Ndikhona ndinomlomo oziphenduleyo but ndithule ngoba ubhuti ukhona. Yile nto oomama bethu xa bethetha ngootata bethu kuthiwe takababala, kuthiwe malume kasango ngoba mdala kunaye ngumntu onesidima nemizi yabo ibiba nezidima ngoba ibingeyondawo yesithini yetshomi. Kaloku wena utshata nalo mfana nashem asenzi naye shem kaloku usafuna uexplora ukubone and ke nganaxesha lakho ncam ethubeni ukuhamba ngexesha afuna uhamba ngalo but abalapha ndiyayazi abayenziwa zinto zangapha.
Somebody say amen. Amen. Somebody say amen. Azenziwa ezinto apha eJerusalem. AmaJerusalem amahle ayawathobela amadoda abo. Le nto nabantwana benu belapha. Amabandla anosisi nomama abangawahloniphiyo abantu abangootata sibona ngoba inzala yabo ingabikho phakathi kwethu. Ngoba umntana akakwazi uyilandela into engakhiyo. Khumbula kaloku ukuthi iBhayibhile ngemihla yokugqibela iingqondo zabantwana zoba sebantwini abadala ezabantu abadala zibe sebantwaneni. Aba bakhoyo abantwana bayayihluza right nerong. Aqonde ukuba ngoku niphuma phendlini nishawutana siyaphi kule nto yenu. Ayini bethuna zigadini. Umakhulu wabo uMadlangulo saphila. Kukho nabatshana nabazukulwana abancinci abangabafana kodwa uthi nje uba beyityhaki athi futhi xa embisi. Ngoku ingumzukulwana wakhe athi xa ithetha nomnye athi vuvu yithi kubhuti Masande makandiphathele imali yamanzi. Akakabiyo nekrwala akakabi useyityhaki ethunywa sithi kodwa umakhulu umnika irespect yobana zayamkele naxa eyinikwa ngumuntu. Ngoba benolaka nochuku nje abantwana bethu bathi berespectwa ngabantwana abakhule kakuhle basuke bacaphuka bayamkeli lanto. Oko umuntu ongaqhelanga ukuthandwa xa ethandwa mayisithi hey uyenzele mna yani. Uzawuyazi xa ndithatha isodlo thina singomama abakhule bephangela emakhitshini ebebiwa phaa idisplay ngumary. Ifika idisplay koweni intle i-room divide entle enespin athathe laa display ayishayinisa umamakho ahamba ayoyinika umakazi wakho itishalakazi kuba uyibona ingamfanelanga. Umntu ongayiqhelanga into entle ukuyibikezwa kunzima uyamkela. Yayiva xa abantwana bethu singabaqhelanga ubonisa okuhle nobenzela okuhle kuzawuba nzima uyamkela xa beyenzelwa ngomnye umntu. Endaweni oyamkela ibenzela ulaka. Unalanti ithi kutheni unyanzela ngale nto ayindifanelanga itsho intliziyo yakhe. Yayiva ne? Iyayenza isensi kahle. Yile nto uthi xa uthenga imoto kwenu imise phambi kwendathi umamakhe xa besingobani hayi abazusithakatha akongabagqwirha atheni xa akaqhelanga imoto apha kwakhe ngowakayamkeli. Wethu amagqirha awindidibene omo xa ifuna ithaka edala kubekela nje dala. Magqirha kaloku kodwa wazilunga phaa kuthi wenza ukuba mandibuthe emarhewini aluhlaza. He maketh me lie down the greener pastures. And wazi amarhewu nawathatha phi. Kodwa mna xa ndifunda le iBhayibhile ndiqonde andizufunde yam ndizawufunde yalapha enze uba ndiva ithetha le nto ithethayo ithi emarhiweni aluhlaza greener pastures. NguThixo lowo xa iqhayisa ngawe kwiintshaba zakho. Kutsho uDavide uThixo etyhila inyani phambi kotatakhe lo bethe ngumqaqo. Tatakhe iminyaka emininzi. Ewe nto yenza mna. Ewe nto yenza.
Uyayibona lo khodiana ibuyikhangela uthi ke ngoku undenza ndibuthi emarhewuni aluhlaza nantsi le ndawo ndihambele kuyo ngenxa yegama lakhe. Niyandiva ne? Ngenxa yantoni? Ngenxa yegama lakhe. Kukho izinto esingakwazi uzenza nesingafuni uzenza kodwa sizenza ngenxa yegama lakhe. Anindiva? Kukho izinto nendawo uThixo siweze kuzo not because besideserve uwezo, kaloku siqaqadekile, kaloku asimameli, kaloku asigcina imithetho, kodwa uThixo wasiweza, wasigcina, wasilondoloza not because besideserve kodwa ngenxa yegama lakhe. Usigcine kuba ukhusele igama lakhe elikudala ulikhwaza usithi uyalithemba, eligama kudala ushumayela ngalo kule ndawo. Ezinye izinto azikwehleli, hayi kuba unomehluko kodwa uThixo ufihla igama lakhe. Wamiswa kule nkonzo, wanxitywa kule nkonzo, wabiswa igama likaThixo phezu kwentloko yakho. Ngenxa yegama lakhe abantwana bakho basasinda. Ngenxa yegama lakhe ewathi xa kubhubha indoda yakho unamaxesha uqoma ingase ndife nam. Wathi mna xa kuseta ibhokisi siyezantsi angase ndisiphosa. Kaloku xa kubhubha umyeni ingxenye yakho nawe uyafa. Kaloku nenziwe nanyamanye namoya mnye. So when he dies, 50% of you dies. Ngoba umka nenyama yakho as much as na ushiyeka nenyama yakhe. Ngoba nithe xa nimiswa kwathiwa ninyamayo. Uqeqe ibe ngathi awunangqondo. Omnye ke bethuna ngaqeqi njengathi afuna i-counseling angahuri yeya. Nixakane nomhlolokazi. Nixakane nomhlolokazi esithi imali zendoda yakhe namanye amadoda izezofundisa abantwana. Nimane nikrwexana nithi hayi uliheshi akalilo uqeqiswa ngumpha. Luxanduva lwakho wena mama ukhonzayo uba usondele kuye uthi walimala ukhabuviko nje. Akumnandanga kaloku umhlolokazi mamela apha. Aba bakulomyenakho ixesha elininzi emveni kobebhubhile bakufuna fuck off ngoba into ibikudibanisa nabo iphelilo ayikho ngo. And on top of that uzawufumana i-insurance zemali yomntana le nabo bayifunayo. Balibala uba le mali uzawukhulisa ngayo abantwana bale ndoda. On top of that balibala uba le mali le ubuyisebenza nale ndoda. Ubane besenzela isikhafti nale ndoda xa isiye emsebenzini kusasa. Kubane wepolish iqhamu zale ndoda. Kubane behlamba inyawo zale ndoda. Okanye kaloku mna bentshana engqo umsusi ningawona ohlamba inyawo. Inindo yenzama. Khodiana ngqe. Umkhabile kaloku ngujona. Xa ngiyathola umntana webishop Mkhabile. Umama ke ufumane ngumntana esikolo. Lithe umntana esikolo afihlisa isongo kusekhwayarini. Xa kuyiwe esibukenge ngamachechi. Kwi-conference ye-Christmas ecule ekhwayarini kugqabhuka amanzi. Afunyanelwe phe enkonzweni wathi ubishop ngelo xesha upresiding before
zange yehla lento igama lalo mntana mayibe nguNkomfa ngoba uzalelwe eNkomfeni. Lento umyeni nami nguNkomfa igama lakhe. Ifani ngumkhabile. Jonga ke mna kuthe kobhubha umyeni nami kwaziswa umfazi wokuqala wafowunelwa nowesibini nabantwana babo namalahle nentontoni nezikhonto abamakazana nabentoni ebethuna ithayithami into bomntana inkazana yomunye nakho uyazi uba ngowakho qha akho nto uzayitshintsha ngayo. Andanomi right nale language kodwa ndiyathetha. Jonga beziswa yadibana nezanto sezibeka amacakatho emagxeni. Uyabona kamandlana isiciko sabo sifana neseshampeni. Uba sipoqile silahleka kude ungaphindi ubabona and abathethi kakhulu abaswayela wena kwindawo yakho yesigeze uzigezele ngokwakho bakunika i-right of way uba khawugeze ube yile nto ufuna uba yini. Ndabasukela ndayolungiselela amalungiselelo esingcwabo kuba bathe kwintlanganiso besihleli bona uba uthini ngesidumbu sendoda yakho. Ndayobona uba ndithini ngesidumbu sendoda yam behleli ngaba makoti bababizileyo ithe imandate yobabiza yizani ufumene imali uzamka neemali zabantwana benu le nto ingazaliyo. Ya ke balibele bisiciko sesibeleko sikuthixo. Ewethu into ozala doesn't take a man. Yes mama, yes. Singahlangana sibe nguman and woman kodwa umntana angaphumi. Umntana usuka kuThixo. Umntana uquqelwa apha xa efuna. Bebethu ingathi nina lento yomxhokheli niva ningayiva. Uba ufuna umntana ukhonza apha eJerusalem ayinani into yebhedi yakho bendeselwe ngayo.